Los reclamos no revientan por la magnitud, revientan por el silencio. Hace 2 semanas, un subdirector de atención me contó que un pedido atrasado terminó en tormenta. El cliente escribió por chat, luego por Instagram y después por correo. Nadie respondió a tiempo, el tono sonó a copia y pega, lo movieron de canal sin avisar y, para colmo, nadie sabía quién llevaba el caso. 4 errores clásicos en cadena. La vuelta de tuerca fue simple pero disciplinada. Primero, pusieron el tiempo a su favor. Definieron ventanas de respuesta reales para cada canal y activaron alertas automáticas cuando un caso se enfría. El equipo dejó de adivinar y empezó a llegar antes de que el cliente repita su mensaje. Segundo, pasaron de robot a humano con método, plantillas vivas, que se adaptan al motivo, nombran al responsable y dejan claro el siguiente paso con fecha y hora. El cliente siente que alguien le habla, no que un sistema le contesta. Tercero, un solo hilo con dueño. Si el cliente cambia de canal, el caso viaja con él. Estados visibles, evidencias adjuntas y resumen de cierre que explica qué pasó y qué se cambió para evitarlo. Cuando esto ocurre, la percepción muta de "no les importo" a "se hacen cargo". No es magia, es consistencia, respuesta oportuna, tono humano y trazabilidad sin fisuras. ¿Quieres verlo aplicado a tus flujos, con alertas, tickets y cierre documentado en un mismo lugar? Comenta, demo, y te lo muestro en vivo, y si te gustó, guárdalo.